gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E desde já agradeço a quem estiver assistindo. Se você não for inscrito, te convido a se inscrever no canal e seja muito bem-vindo. Hoje eu já fiz a maioria das coisas já. Deixei a cozinha por último, mas a cozinha está bagunçada, bem bagunçada mesmo, com bastante louça espalhada. Mas em questão lá fora, já limpei quintal, já limpei a área, já fiz a organização da casa, dos quartos, já varri, tirei pó. Só falta mesmo a maior parte aqui na cozinha e quando eu terminar de ajeitar a cozinha, eu vou lavar a casa. Lavar ou passar um paninho. Acredito que nos quartos eu vou passar só um móvelzinho aí, sala e cozinha, eu lavo. Porque eu tenho uma cachorra, então uma parte do meu muro é terra, então ela fica entrando, saindo, então dá uma sujadinha. Então, entre a sala e a cozinha, eu sempre gosto de lavar. E mais o que? E vamos cuidar, né? Não tem, vamos deixar de conversa e vamos agir. A cada um cuidar do seu lar. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young.
as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Gente, aproveitei que o vizinho desligou o som, que hoje é sábado de carnaval. Então aproveitei e vim falar com vocês, que eu nem sei se no final do vídeo eu vou conseguir me despedir de vocês. Mas eu comecei fazendo uma coisa e emendei de uma coisa e emendei de outra já. Limpei as gavetas do armário, né? E aproveitei que a geladeira tá meio vazia, menos peso, aproveitei e tirei. Fachei ela, né, pra limpar. Tava bastante sujo, né, canto que a gente não limpa todo dia. Aí eu fiz a limpeza e aproveitei, já limpei aqui os armários tudo, na parte de fora. E agora eu vou lavar a cozinha e vou entrar pra dentro, que ainda falta os quartos e a sala pra mim fazer a limpeza. Mas já que a cozinha tá toda molhada, então eu vou aproveitar e vou lavar ela e secar. E a água dos quartos e da sala eu coloco pro banheiro. E assim eu vou terminar de fazer a limpeza. Se der para gravar tudo, que a memória não, às vezes não dá, mas eu gravo. Mas a cozinha eu sei que eu tenho certeza absoluta que eu coisa. E se eu não me despedir de vocês no final do vídeo, é por causa do som. Que hoje é carnaval, né? Sábado de carnaval, então tem muita gente se divertindo. E a minha diversão é limpar a casa. Então, gente, vamos. A cozinha já tá quase limpa, sabe? Eu já até entreguei, eu vou só dar uma fechada aqui nessa água pra me secar.